Edisi Mubagoe hari ini, kita sharing tentang hal unik dan menarik di Aceh. Assalamualaikum warahmatullah, pujoe keu Allah mula phon haba. Ya, betul. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, sabe-sabe bak babah geutanyoe baca. Alhamdulillah. Seumangat rahmat bak Tuhan, tatrok meulangkah keunoe meuteuka kamoe ba. Saleuem kamoe bi keu bandum taulan, inong ngon agam, tuha ngon muda. Ya, ya. Nibak uroe nyoe kamoe trok keunoe inong ngon agam, hajat ngon tujuan jak intat linto muda. Alhamdulillah. Teungku linto nyang ganteng ka trok keunoe u Padang Tiji, hai sahabat nyang lôn sayang. Insya Allah, ngon idin Tuhan bak jalan hana sapeue mara bahaya. Alhamdulillah. Ka trok kamoe jak walaupun di langét manyang sang cukôp that itam. Ka trok kamoe datang inong ngon agam keunoe meuteuka. Jroh that. Na aneuk miet kamoe ba sajan, na cit balita-balita dan remaja nyang mantong jak sikula. Alhamdulillah. Na cit nyang ladum na jak bapak-bapak ngon ibu teusayang, na cit sibahagian ngon linto muda. Na cit nyang ladum na jak bapak-bapak inong ngon agam, na cit sibahagian ngon inong janda. Oh, na. Ateueh bak jambèe, teungku hai, tupèe mak ayôn, ateueh bak seukon aneuk cempala. Ya. Linto barô kamoe ba cukôp that ngon ganteng, neukalon boh idong mancong lagèe artis India. Alhamdulillah. Dari Buklam teungku hai ka geumoe meuranggung-ranggung. Geulakèe woe bak dara barô nyang cantik rupa. Ya, ya. Tapi uroe nyoe ka hi lôn kalon wahé teungku gampông. Pakon? Pakon mata boh gampông ni udang di luwa. Peue maksud, peue masalah, aci dipeugah wahé syedara. Ya. Bèk neupeutrép kamoe wahé teungku meutuah. Neukalon Bang Dolah ka apa-apa hai di luwa. Oh, meunan. Waalaikumsalam, abi wa umi. Ya. Di dalam rawi meutegur sapa. Betul. Memang di ureueng gampông nyan ramé han sagri, watèe taeuhi luar biasa. Nyan di Teungku Linto, watèe takalon, watèe tapeurati sang-sang hi Raffi Ahmad, artis Indonesia Raya. Meunan cit kamoe di sinoe, rakan, ramé han sagri. Di sinoe na Bapak Geuchik, na Teungku Imum, na Ketua Pemuda. Ya. Na cit ibu-ibu PKK dari janda muda sampai trok janda tuha. Alah. Bukon lé sayang takalon bak saôh di dalam lampôh soe roh hana. Janji uroe nyan teuka bak 10, pakon ka trok bak that di langkah. Ka, apa tu? Nyoe na neukalon uroe teungku itam that lagèe angén jitôb lé awan. Neukalon ibu-ibu ka abéh giroh, wahé syedara. Ya. Dan neukalon pakon giroh, karena ka lheueh rumoh budak-budak ka teujôh bak muka. Ya. Makanya wahé sahabat, tujuan teulat keunoe ni teuka. Di dara barô syah na mangat, sikit sangat abéh telepon ka kandang. Alah. Nyoe keudilai abang ulôn peugah, neutulông balah dengan segera. Memang teungku kamoe dari Lhok Nibong, ya. Memang kamoe ka tapeupakat meunyoe bak masalah adat kamoe hanjeuet meutuka. Memang meunyoe bak masalah adat kamoe teungku hantom meukoh rubong, meunyoe bak masalah huköm kamoe hantom meukoh puriet. Meunyoe bak masalah adat kamoe hantom meukoh kongkong, meunyoe bak masalah huköm kamoe hantom meukoh kingkie. Betul itu. Hai teungku hai, di Kuala Idi keunan Jalo Kawé. Ya. Di pucôk krueng sawé meugah meuh teumbaga. Ya. Memang meunyoe masalah teulat kamoe neucungké, meujaweueb peumasé ngon mangat ngon syara. Jroh that. Meugah di Aceh teungku na kuah beulangong, cukôp meukeunong watèe teurasa. Neukalon nyoe cukôp ramé ureueng inong, hana peue neutanyong, cukôp trép bak dolée-dolée muka. Oh, meunan. Ulôn lagèe Kak Fatimah cukôp that batat bak dolée-dolée muka, gobnyan bak geuboh beudak rab dikhan malam, bak geuboh tubang thang han trok ngon sinja. Ôn trok bak ceureumén boh peue tabayang inan meukumat bak dolée-dolée muka. Bak geuboh minyeuk wangi, bak geuboh beudak, bak geuboh cella ka meuculok lam mata. Oh, nah, nah, nah. Adak meudeh teungku hai kamoe han meuteun sapat, hana meuhambat bak jalan raya. Ya. Takoh lipah, tapula lipah, pucôk jih reubah u dalam parék. Ya. Bèk neupeutrép kamoe, wahé teungku meutuah, meukalon kamoe lah budak-budak keu lé bak muka. Oh, nah. Memang teungku takalon tupèe dilompat-lompat. Ya. Leupah dilompat ka rhot u donya. Di ureueng Lhok Nibong maka meugara-gara peue ka deuk that lé saban. Alah. Memang teungku na kamoe kalon Kak Fatimah sampai neupeugah cukôp batat ayo kan. Betul. Bak geuboh budak, bak geuboh cella sampai meuculok lam mata. Ya. Sang bunoe na cit meukalon dara nyang cukôp ka lagak nyang pakai gok gawat jawaban nama. Bak mula. Keu masalah uroe nyan, watèe bak kantô KUA kan na perjanjian. Ya. Masalah asoe idang beuleungkap semua. Betul. Cuma watèe neujak keunoe, peue na lagèe akan peugah nyan. Meunyoe na kamoe ucapkan narit mulia. Ya. Cuma meunyoe hana, wahé rakan, nyoe ka jeuet keudroe gampông nyan kita. Ya. Nyoe keudilai abang ulôn peugah, neutulông balah dengan segera. Hai teungku hai, di puncak gurutée kan na batée bacan, nyan di sinan, ya, inong ngon agam dum jak mita cicém bibir raya. Betul. Cuma ka neutanyong keu masalah asoe idang, meujaweueb meurijang keu mangat haba. Alhamdulillah. Bak beudang suluh teungku ka awai kamoe koh geutameh, bak beudang cingéh ka baroe kamoe peugöt keu bara. Ya, meunyoe keu masalah asoe idang, hana peue neucukeh, cukôp that beureh leungkap seumua. Alhamdulillah. Nyan kamoe ba wajéb bolu coklat ngon timphan, bak kueh apam kamoe teudia. Oh, ka beureh. Hana peuragu hai Teungku hai keu masalah asoe, leungkap hai Teungku droe keunoe kamoe ba. Ya. Meunyoe bit mantong kamoe neupeutheun di sinoe, ya, ka kheueh linto barô kamoe puai di idang kamoe bri. Ya, ya, ya. Buah guru sering makan belah, belah di pinang dicampur sirih. Kalaulah sudah lengkap semua bawaan, kami ucapkan terima kasih. Di ateueh bak sawo Teungku na umpung moto, di ateueh bak panjoe na umpung cemala. Meukru seumangat wahai Teungku noe, Teungku Linto nyoe putra kerja. Apa lu? Karena ka dari bunoe kamoe cari kon kaya nyang kamoe mita. Ya, betul. Tapi beuna ba udép bahagia lam rumoh tangga. Betul. Karena meunoe, sampai lagi awak kampung laén juga. Iya, iya. Kreueng laôt malèe kuah, kreueng paya mamèh asoe. Abang kawin ngon gata, jak mita tuah, meunyoe soal nafkah, jak mita keudroe. Kon ka panoe. Nah, inoe beunilai, inoe lôn pulang keu mak bak kisah. Memang cukup that gawat, oh, watèe lôn deungoe nibak linto kamoe ni, Dayeng Putra Kalija, kan? Oh. Nyoe bèk jeuet sombong, wahai rakan, meunyoe linto nyang tampan cit sidroe teungku, wahai syedara. Alhamdulillah. Nah, nyoe bèk jeuet sombong, wahai teungku, meunyoe pèng cit peunoh keuleumbu i rumoh lam kama. Udah meunyoe tajak u Peureulak teungku, beutrok Alubu, dudoe lalu keudéh u Peudawa. Alhamdulillah. Lheueh geumeunikeue ngon putroe, Mulud beujak u bulan madu keudéh u India. Oh, iya. Nyoe keudéh haba lôn peugah, nyoe tulông balah di negara. Memang cukup that bèrèh jawaban nyang ka na, asai bèk buhak lôn peugah haba. Nah, cuma Teungku meunoe, karena nanggroe Aceh nyoe kan nyoe meusyariat Islam. Betul. Peunteng hana ban, peunteng hana ban keubai agama. Cuma meutanyong bak Teungku Linto nyang tampan. Pat geutuntut pendidikan, pat geucok S1. Nah, karena meunoe, menurut abang lôn deungoe dari keluarga, Teungku Linto nyang tampan sidroe guru idéh di dayah Kuta. Betul. Cuma nyoe kan payah cit neujelaskan bacut untuk bèk ragu ureueng semua. Ya. Nah, inoe keudéh abang lôn rawi, wahé laki jawaban beuna. Bukon lé sayang Teungku lôn kalon tiong dicong bak rambong di musu subra. Ya. Teungku seumapa nyoe sang kamoe ujong lagèe keunong rincong meuputéh-putéh haba. Peunoh sudi iték, jinoe kami jak sudi tiong, kami jak sambong keubah agama. Linto barô kamoe ba kan ulôn sanjong, cit ureueng muphom ileumèe agama. Alhamdulillah. Jeuet geubaca kitab tambah lom Al-Quran, gobnyan tiep-tiep thon nyang cok juara. Hana payah lé Teungku hai keu masalah rukon Islam. Ka lheueh uroe nyan di kantô KUA. Ya. Teungku ka wakèt le that dum pertanyaan dum masalah nyan geuputa-puta. Jeuet geujaweueb banmandum wahai tuan bisan, karena linto barô nyang rupawan cit ureueng muphom agama. Alhamdulillah. Hana payah lé tanyong doa manoe, doa seumayang. Trok bak doa itu malam ka muphom cara. Bak sikongkong teungku ditimoh lam naleueng, bak sikingkleueng ditimoh dalam paya. Ya. Meunyoe linto barô kamoe hai Teungku hana jadeh neutueng, ka kheueh sangat-sangat raheueng dara barô lam lukét agama. Kalau makan buah keubiak, jangan ditelan biji-bijinya. Kalau kami masih dihadang, balik haluan pulang ke Lhok Nibong semua. Ya, ya, betul. Hai, Pak Dek. Nak gue ni. Cuma meunyoe meunan, rakan inoe sang hana lé lôn tamah pertanyaan, wahai syedara. Watèe lôn kalon di rombongan, sang ka beda semua. Inoe lôn peusan meupadub haba kepada dara barô deungon Teungku Linto Muda. Ya. Bukon lé sayang takalon tiong di ateueh tampông dipeugah haba. Oh watèe luwa cut bang malam phôn nyan neupuwoe sabon ngon halwa. Betul. Malam keudua eungkôt surée, malam keulhèe eungkôt jeunara. Ya. Malam keupeuet nyan ka jeuet surée-surée keumong. Malam keulimong eungkôt paya. Malam keunam eungkôt seurupoh. Malam keutujôh bungkôh ija. Apa dia? Beuleumu cuco beulagèe rabo dalam paya, beuleumu aneuk, beuleumu ciding lagèe bak trieng ngon bak meuria. Hai Teungku Linto, droeneuh beujroh beu-ék, beu-ék sampoe meurumoh tangga. Ya. Tamong laju cut bang keunoe dalam, bu ngon kuah ka dipreh-preh gata. Tabeue ngon masén ngon rasa keudroe, bak ureueng nanggroe bèk neujak calitra, bèk neujak peugah cut bang bak ureueng laén, cut takot dibikin malèe tuan-tuan gata. Betul. Hai dara barô, umpan Teungku Linto dan rajan gata, jak treun tajak sambot hai bunoe nyoe meulayeue teumalam pulang keu gata. Oh watèe neumeututoe beuna lemah lembut, segala patut neupeumulia. Ya. Oh kadang sigaga Teungku Linto keureueng peunoh gata hai adoe bèk na keurot muka. Betul. Beuna mamèh lah meusiôn saka. Nah, apabila tajak jumeulang hai adoe laôt nyang ijo, gata hai adoe aman sentosa. Inoe tacok cut bang tabek u ramoe inong, tasipreuk bungong ngon minyeuk ata. Oleh nyan tabi seunyuman sebagai kenang-kenangan malam pertama. Cara ceumeucok bak ija beukah, bak pucôk lipah na ulat bangka. Oh watèe sijuek tatôb, oh watèe su'up talipah. Nyoe meulayeue teumalam nostalgia indah bandua gata. Nah, selamat bahagia gata ngon judoe dalam peurahô meurumoh tangga. Jinoe kepada rombongan dan tamu nyang teuka, kamoe bri tamong laju keunoe u dalam istana. Bu kamoe boh di dalam idang, kamoe sediakan kepada tamu nyang teuka. Baiklah, terima kasih. Nah, jinoe rombongan baik, boleh menikmati hidangan yang sudah disediakan.